nabon chauvin Jesu Christa men chibai khan bolove hoini kai thilo now hi hlani thing ahitah in jingni khojang Mother's Day hong kitain in la program tio deibang na chi thei ta pon ki got na za chom chomi nei dingo hin kata sanin hejong le ki got na bang movin ma cha chi hai achi tha thelo jin phamo he jingin nu le pa te ho hi mit amu thei pathina hi in ngai lu ven ka ngai lu in hi ji achu ka bol thei pin ni bol thei pin no jing ni khwa Henu te ka ngai lu ve pen lungset jingo ve ti bet sa na in mun chu pa loi le pai te ho Mother's Day chibai bowling and request kan bowling amo zo sin jong ka request accept a ball pi even loi le pai te ho chunga ki pa thu sei zo lo kan phungin gospel singer hi in musician hi in namsunga het thei miss good runners up ho hi in photographer videographer ho hi in tip na zo ka tip na ho zo sin ei accept pi je na chung chi wa chi su minin ke pa tu kan phonge chu hin tin. And lastly, I just want to say thank you so much to my friend Chris Brown from United States for accepting me, for supporting me and talking about mother's love. Thank you so much, sir. God bless you. Duina bana banin Mother's Day wish ni bol taw itin kaya ko ni nabon sabin Happy Mother's Day chibai kan bolove. Hello, my name is Christopher Brown, and I am sending this video, recording it in Broken Arrow, Oklahoma, just outside of Tulsa. And I was asked by my friend Silas if I would talk a little bit about the mother's love, and I said that I would. So here we go. I want to read from Proverbs 1, verses 8 and 9. It says, "My child, listen when your father corrects you. Do not neglect your mother's instruction. What you learn from them will crown you with grace and will be a chain of honor around your neck." So, of course, it's talking about the mother and the father, but it's Mother's Day, so we'll just focus on her, right? Her instruction comes from love, and you know, my mom gave me lots of really great advice. Always had a good thing to say. Always supported me, and you know, I'd say she still supports me right now. She's not well. I'm not able to talk to my mom right now, but I still, you know, love her, and I think deep inside of her, she still loves me, even though she's not able to speak. I hope that you talk to your parents, you know, talk to your mom today, that you will send her a greeting, call her on the phone. If you're close enough, take her out to dinner. You know, make her feel really special and tell her you appreciate her wisdom, you appreciate her support, and thank her for giving you life, you know, bringing you into this world. And you know, and also thank God for your mothers, especially, you know, when you have one that's supporting you and taking care of you and that sort of thing. So I want to conclude by saying Happy Mother's Day to my mom, and Happy Mother's Day to you and your moms. And I just hope it's a special day and blessed and just filled with you know, rich rewards. And I just hope you have a great week. Thank you so much. Kumsia inamano Nute ni ko jing ahitah kalhonin keima zon guitian jong masan Nute ho kazanan salam kahin bole Nute ho namen tamuvin namen luwe vanuya niyo si changap na Nute nang hobo nahi ni ye chun na cha tie ki hon jong kahin ngai luwin kahin lungset ovin dam sot ovin lang hing sot ovin lang pathini na umpi jimu hen sole na cha tie na lai gil ga a hung ki zil na cha tie na ngai lut na ji ovin pathinin pathina bu hen lang pathinin na pungbu jingu hen ti hi keima zon guite in Nute ni ko ahu hundi to ke to a akipana le Mother's Day wish kahin ko ni hibi akipai nabon sabin pakai jisu minin chibai tunia Nute ni ko hi ta khana montina om Nute ho jouse Happy Mother's Day wish kahin bole chile dam thena pathini dam thena na pi o hen lang
na to na bo jouse wa LHINGCHA na pita hen kakipai Keima chinai LHINGCHA GUITE tuni ni KHOHIN kaya konin minu amolim sa ahinglai cheng chuleh minu hung hiding jouse nabon chawin ngai lut chunnu nitnom nilopi ni chibai Kahin bole kakipae Muntina kana me pite jouse nabon chawin Nute ni ko chibai Kahin bole mi jouse in kingai na ding le kingap na ding mi akingai chajin ahin la ke wang ka wang apa Henu nang tabang nu a kanane kha ka gol pa pen zong na hin Henu ke ya dingin wang ka ima jouse na hi mi te hon fix te nin Nute ni ko mang zong le ke ya dingin wang ani si Nute ni ko hi singe Kahin ngai lu singe Henu kakipai Nabon chawin ipakai Jesu Krista minin Mother's Day Chibai kan bolin tu chung hi idei ma bangin hokin na imang theipon in sum che imangin ji chun Nute ho mantam na he a nu nei ho chun na Nute ho ko ma ki pa thu saya pathin hi nga jong ki pa thu sei ding kan ti min abanin nu nei lo ho nu achita ai lo le nu le pa ki kan ji anu ko ma lo jong medam tak na dingin kata sanin chi ho zo si jong chu nu leisit na inu ta lo le zong inu te sanga ai ngai lu ai pi jing jing ima zo si ai poi mo ngai cha zo si ai pe the pathian a hi ti a ki pa tale thanom ta Mother's Day man dingin Kahin ti me ka ti mai nabon chawin Jesu min chibai tuni Nute ni ko ahitah pithonin ke ma ai ni sin chanahi Nute ho zo sin me dia Kahin sa dina ama sapinin kumsang ni som ni a Nute ni huang hun to ke hana nu man tam na thu sei thedinga ka jalin pathin ka thangwa en he nu hi aman tam ma jing an he banu ya ahin mhem zo sin pin na nu khat chi ini ju he anu man tam salo koi ma pon he kidong lew han keinu ahoi pe ne keinu aphapi ne keinu man tam pe ne kanun ke ai lungset pe ne iti ding oi ji chu banu ya hi nu sanga mantam zo adang imacha lo hi anum pan jijong tampi nei the hi salong tampi nei the hi nai hin la pi nan nu wang hi khat se bo a khel pi dang lo nu chu lo ting le adang nu dang the ka lo hi ipi nan nu chu khat se bo ba pathin ei pi hi chu mantam hi nu hin ama le ama akingai sangin acha zo angai lo na hi aman ani asangin ei ni ding adijin aman da athu a pun aman da athu a ei zo pun ei silpi hi aman an angola ei oi basa hi ei hodinga iphat dingu de na a ama kisugem ji he
nu in ka cha ka ngai lui te pu a cha sa nga angai lut zo thil angai lut ding thil dang khat sa om pui ti ro hi ana to a agat sa len hi ji chu nu hi ngai lut dia lom ta nu hi athu ngai dia lom ta ji chun na nu sumil hi in na nu to na khan the ding wo le pai ne hi in pathin thu sim ko mo ti sa ya bung som mi lo ko chang som la nga nu mai jin anau sen noi che pe chu asu me la hita chu anau bo aping achapa chunga dip dam na nei lova ding ham ati hichi ho chun sumil jong sumil thejun tin ken wang nang ma ka su min lo healing na hi pathina thu sim bo pathe e bo pi chi ta fan iti gidan hitam pathin mi ngai lu na hi nu in hitan ge ai ngai lu na alo pi dan la agil dan asan dan hitapang changya chu nu in ai ngai lu naw ahin la hite sanga chu sang zo pathin nang ka ngai lu na hi ati hi chun dunia hi pathin ngai lu na chu le sinami him bet dinga chu ta samela dinga nuwa ap o hi in nu ngai lu na chu pathin ngai lu kila ana hi hi chun tu ni nu te ho zo si ngai lu na tha ben nei ki no hitin nuwa ku na nu ngai lu na ku ngai lu na tha ki jil ki no hiti tu na pha chom cha se thia ka ngun din nei ka pin na kan mu za hi jin om ta lo kan mu za len pathin ka thang pa in ngai zo si pathin pathin ku chi ta han Mundina nute zosi kumsang ila sauni nute kunchibai kain bole pani le si a nuhi amalupele amantampi ka ngai lut nau le ka zanau salam kahin bolove jingni kho nute ni kho mangthei dinga hozo sin tulai vanoi nat na hisi lanzi in e de bangin hoin muna ki khom thei ta hi zong leo hen a ki khom thei ho hi hen lang ki khom thei lo ho in muna nu te ni khomang ti ho zo si hi zong leo hen ilung sungu hoina ki pa thanoma nu te ni kho anamang chi dingin ikite mu vin hi zong le nu te hi aman lu da hi nu te lo hin in sungi athom hawin nu te hi ipo do te nga in khun teng le sa te hole in nei pu ki pa na hi win chule nute hi ina ana oma cha te le in nei pu apot do in hong thun teng le nanu la am ahi lo le henu la am ti chu ne akizama sa pen chu ahi zi in ichan ge ya hi in sung pum pi ki ngai nanu te hi win imo po no heleni nu lo na in sung chu alum zo po in ke zong kaneu lai in kanun ei na dal ta in kanun ei na dal ha nanu hin nu hi apoi mo dan hi ka heche azing in tu khunung pathinin mi nu din muna hin koiza jile cha ai pya in chen si ma hin koi na chung hin nu koi mo dan hi ka heche azing in kanu hi nam te hi zong le ama hi kaneu la ya taun ana ei na man pi zinga hilong puma zan khang le na taw jing ni no hi in ama taun zal hin tuni hin ke ma e ma hi zo hi zong le hi chan ge ya hi pathinin thagaw le ta sa phat the e bo a kanu taw na zala hi dunia hi chan ge hi ge thei ka hi ti hi ana ta lo hi zong le kanu zalin pathen ka thang ba e chu zong le nu te hi imo po na walenin first karin lama chun ana veo hitin first karin bung sagi chang som le gup langa chun vonu mai na in nei pu hu hinga na sa zo ding hina ma ti in hi chi imo po na ulen ta hi in cha te le in nei pu thagaw hu hinga sa ding imo po na hi in ta sa jing si ai sung ve kon hilovin a thagaw hin kho zong hu hinga na dinga mo po hi ve taw jing mi nu hi du apoi mo e sun thip lai hen lang zan thip lai hi zong le taw jing hi te in sunga ding in gam sung nam sunga ding in e ho taw na mo hi poi hilonga lunglu ta san nei ta taw ho chu pathin taw na wasan te ding hi hi chu chom kim ta chom lam ta kahin sei thei hi hin ti a chai na ke in nu ti ho zo si pathin in dam na e piu hen lang in sung chi i mo po na ho zo sia pathin de banga piling ta so ding in thagaw le ta sa aga so te ding in pathin in phat thei bo hen chule jingni kho a nu te mang ding ho zo si ibon chavin pathin thagaw in e piu hen pathin in thu phat thei bo piu hen ka ki pa e Muntina supi ulanau gun lepai nu lepa pi lepute ho zo si nabon chabin kay ma HOINEILAMin
Jesu Krista minin ka ngai lut naw salam kahin bole. Nute ni khu ahong dun ta to kilonin nidang phat dang bangin anamang khom thei ta hi zong leo hen ium namun chi a imanwa ikipa thanop diu ka kineme. Henu tia kau ding nei ta lo mi zan ham khat ding ka ta asane. Nu sanga e ngai nu le e kho sa zo ha chunung pathin a ome ti sumil lovin lungmun na pathin chamkim na pathin le phat thei na pathin chun na ompi chi taw hen. Chuleh tu ni chan gaya adam na lai nu te ho zo si zalin pathin ka thang ba e. Nu te ho zo si nabon chauvin pathinin phat thei na bu taw hen. Kakipa e. Happy Mother's Day. Today is Mother's Day. It does not have to be a day to celebrate the amazing woman you are, but May 10 is a day that all of the hard working dedication you put into mothering is honored. So let's honor the woman who raised us. And talking about appreciation, I really appreciate the unconditional love and support of a mother. May God continue to bless all the mothers and may they live for a very, very long time. Once again, Happy Mother's Day. Ngai lung na sang pento ahin KHONGSAI nilum khowai musa nudam surung na chimin na ton nange Henu kalungsi ne nutani khu chibai. Muntinau Nute hozosi Nute ni khu chibai kahin bole kahi le jang khulim HAOKIP proprietor asi media Kahin Nute mantam dan hi tagaw ne logan cha ho jing jong khu ivetna le Nute mantam dan aki he jo thei jing Muntinau Nute hozosi pathin pathin na bu ta ka ki pa e masapenin muntin damtina ni pite hozosi na bon chavin ni khopa tuni Mother's Day hito kihanin RB media konin muntin gamtina Nute hozo si Nute ni kho chibai salam kahin bolove Nute hozo si na bon chavin dam theyun lang hanan lang hangun chuleh achaina in viewers hozo si na bon chavin happy Mother's Day na bon chavin Jesu nen chibai tuni Nute ni kho ahitah kihan a mi Nute jouse Happy Mother's Day with Kahin bolove Muntina Nute ho jouse nabon chauvin Nute ni khu chibai Nute ho jouse chibai kahin bol e tuni Nute ni kho dama emu thei ji ovin Muntina Nute jouse Jesu Krista minin chibai kahin bol e Happy Mother's Day to kipa e